Mantap. Eh, Seti alun tibo lai maanta nasi iko ka iko, beko lai tu ka itu tu, Seti alun tibo lai. Manta karajo lah baranti se. Biak! Eh, iko kan, Biak, Biak? Maaf, Biak. Baliak maracun. Oh, siko apo kuarik banyak? Maracun apo? Ha, ko ciek lai contohnyo. Dari dulu sampai kini, maracun ka maracun se karajo. Maracun apo? Dari racun dak mati-mati. Maracun apo? Eh, angku lah bajanji dari rabaa ka rabaa. Utang bilo dibayia? Satiok bajanji dak ku panuah tu, bajanji tu lah bautang lo angku baliak. Janji tu utang. Alah. Iyo. Tolong ku bayia sacapeknyo utang ku. Iyo, ambo bayia. Mujua ambo lewat tadi, diimbau samo si Keso ko. Iyo, iyo, iyo. Yo, utang ambo pasti ambo bayia. Tapi jan jaleh, pasti ambo bayia. Eh, utang cabiak tu ambo bayia. Ha. Kalau si Galeso ko lah mambayia utang ka ambo. Jan manyanyi-nyanyi lai. Utang angku bayia. Bajanji rabaa ka Salasa, sampai kini utang ndak babayia. Bayia utang, ambo cabiak utang, bah. Gampang. Ba gampang, eh? Beko kalau lah dibayia, cabiak tu, ah. Cabiak. Baru mau bayia. Oh, angku bautang lo. Ya, ya, angku bautang-utang lah, ya, bautang-utang. Berarti sasamo utang, ambo kan bayia utang tu. Kalau ambo diagiah rasaki tu, nah, ambo kontrak tanah di pasa. Ambo buek ruko, ruko 10 pintu. Lapan pintu tu ambo sewaan. Nan duo pintu lai. Ha. Ambo agiahan ka angku, ka angku-angku baduo ko. Ha. Angku kan nganggur angku ah. Ha. Dak usah disewo. Sewa. Kaluar. Ndeh. Baperhatian, baperhatian. Ado bakawan, ya? Mulia, mulia ni kawan awak, nah. Iyolah, nak mulia. Kalau ambo lain tu, Biak. Hah. Kalau dibangun ruko limo itam dah, ka ambo jadi supermarket. Tapi ambo renovasi dulu, Biak. Ambo isi padek-padek tu barangnyo. Panuah, eh? Jadi, karyawan paralu tu, Biak. Duo-duo lah karyawan, eh. Kalau ambo mah jadi urang kayo. Ya. Bapitih ambo. Ha. Ambo kalau model, memang urang kayo bana. Ha. Ruko yang Mak Itam punyo barang-barang tadi tu, ambo campakan tu. Tuh. Kayo, kayo, urang kayo tu dak buliah sombong. Kalau urang kayo sombong akan dibenci oleh Allah, tapi ya. Iya. Batua. Ini mah karajo. Iya, tentu iyalah. Tapi kalau lah jadi urang kayo, tentu karajonyo ya kapandan lah. Panek-panek nah badan dak ado karajo, Biak. Sajolah. Kapandan apo? Kalau kapandan karajo. Pandai awai. Mamangku ah. Mamangku, mampan arak matah. Oh, sopir. Sopir. Ah. Sopir. Pandai mah sopir. Kalau sopir, ah. Di repair ah, cara di repair. Iyo, di repair mah. Ah, tu. Ayo, Mak Itam bangkek manjadi tangan kanan tu. Oh. Kanan. Jadi tangan kanan. Manajer marketing. Oh, ndak, pokoknyo urang dakek lah. Urusan bisnis apo sagalo macam tu, Mak Itam urang parcayo. Kasih je, Biak, ya. Manjadi tangan kanan. Oh, itu. Ambo, Biak. Jadi tangan kiri ambo. Mantap. Ado kanan, ado kiri. Ya. Kalau ado jabatan tangan kiri. Ado. Kalau ado, manganyo. Untuak mamarasiahan nan kumuah-kumuah. Eh, utang dulu lah. Iya, lah. Bang, udah. Iya, sini. Oh, kerja. Iya. Selfie.